matangku. Sude tu hamu angka hahaanggi dohot raja ni boru nami, songon i nang angka bere, songon i nang angka pahompu. Na ro tuson marniang ni rangka hamuna, laho hita marpungu, laho mangalean holong ni roha. I ma hita siganup taon dibaen, ingkon pinompar ni si Matusalem. Sudena ia Tuhanta i, na tongtong na mandongani hita, mangiring-iring hita sian angka jabunta, hipas hita di pardalanan, sahat tu na pinarade ni si Santos on, dok ma jo aha na on bagasna on. Na, jadi on pe nuaeng, hudok ma jo, tung mauliate godang ma hulean, hudokkon tu hamuna sudena. Ala ro do hamu marringgas ni roha, boi hita tatap muka dison sonari. Na, di sonari pe artina, dohononku do tong mauliate godang di hita sude ate, he? Au angka ompumuna, na, naung matua on. Ndang i, sai masitamiangan ma hita sai di bagasan las ni roha. Songon i muse angka hamuna, angka parkarejo, sai lam tamba ma jabatanmuna. Amin. Songon i ingkon angka dakdanak, cucu, pahompu, anak, angka na di dalam sikola, songon i angka na kuliah, songon i angka na selese, sai dilehon Tuhanta ma sude hahipason. Amin. Angka na so adong dope dapot jodo, sai dapot ma jodo tu joloan on ate. Amin. Asa lam torop on. Torop on pinompar ni si Matusalem on haduan. Jadi songon i ma jo na hudok rupani artina, nang songon dia pe annon hurang lobi. Ai hita do hita, jaba tung tahata pe, tahata pe, ba di rohanta ma, ate, angka hamu pahompungku tarlobi, ya, sude do hamu marringgas ni roha. Jadi molo tung adong na so adong. Bapak Ibu, terima kasih telah subscribe, like, dan komen channel YouTube ini. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati kita semua.